Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Chloe. Make a wish. Blow your candle. Wow, papikit-pikit. iPhone na yan. So, yay! Happy birthday. Happy birthday, Chloe ta! Ay, wala pa silang, shot ng classmates niya. Wala pa. Yan o, classmates. O, dali, punta na kayo doon. Chloe. Dali. Dali ko. Dalaga na si Chloe. 1, 2, 3, smile. Sapa. 1, 2, 3, smile. Wala na ako gunting. Ayun na nasa restante, yung maliit na. Ha? Ay, mga ano na. Family. Na. Ha? Wala pa na. Ay, grupo. Hindi, para mamaya sila naman. Sabagay, kasi tayo. Bang salad. Buksan ko. Happy born day. Wala bang music dyan sa ano? Di ba kaya? Yan o sa ano? Sa TV. TV? Sino na marunong? Hi, Ads. Wait lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Mga 20 minutes to. Happy birthday, happy birthday to you. Okay, Blow blow. your cake. Sa pa, blow. Yay! Again. Blow. Senior. Happy birthday to you. May langaw. Birthday. Happy birthday. Oh, lapit ka. Dali. Happy birthday. Happy birthday to you. Oh, nagwo-blow. Okay, hingayin natin ng message yung kanyang friend. Oh, anong wish mo kay Chloe? Para kay Patay ka, on the spot to. Wish mo, wait ah. Happy birthday, Chloe. Sana magka-happy ka next year. Mahal na mahal kita. Thank you for being my classmate. Ano sabi mo, Chloe? Happy birthday. Ano sabihin mo kay Kaysel? Ba't ako?
Kalmado na. Sobrang kalma, hindi narinig eh. Okay. Oh, si Mami. Ay, patay na. Mami, ano wish? Happy birthday. Sana maging super bait ka na. Love you. How about the daddy? Oh, ikaw na, daddy. How about the daddy? Oh, go. Hanapin ka na kay Celebrant. Ano wish mo? What is your wish? Ha? Bawal Your wish sabihin. for your Ikaw nga, daughter. wish mo. Birthday wish. Ah. Your wish is my command. Wow. Ano ba yun? Happy birthday. Okay. Surprise! Okay. Baka na. Okay. Hindi ko alam yun ah. Birthday, Chloe. From all of us, happy birthday. Enjoy your Yay. birthday. Ganda naman yan. Ano message mo naman? Simple Ano? message mo May lang. ganun. Simple message mo lang. Iyak na siya. Okay. Happy birthday again. Happy birthday! Banda ka sa dibo mo. Alam mo dyan ah. Okay. Kain na na. Kain na na. Kain na na. Ha? Len, kain na na. Iikot na lang din pag hukuha ng kanin. Maglaw tayo naman dyan. Oh, kain na kayo. Kain na kayo. Kira, Quezon, ano? Bettina. Yeah. Kakain na. Hindi wala na picture pa ka. Kain na na. Oh. Nalo mo na yung pasal. Opo, Nay. Kasi malulusaw na yan pag di pa hinalo. Nakuha na kayo. Bango na sa. Siya nang bahala sa friendship na yan. Ay, pang slice. Ako Ay, na no, yung itim. Ayun, huli lang. Ano? Ito daw. Oh. Chloe. Ito. Hindi, tanggalin mo yung kalahati. Huwag ka maglala, pinagtabi na kita. Ikaw lahat umubos, ha? Gusto mo yun. Okay. Wala, yung mahabang upuan ay lamesa. Hindi nila lagay. Mamaya-maya. Ayan, lalagay mo. Naku, may darating pa. Ayun, napalitan mo na lang. Ganun pa naman dyan. Si Chloe natatakam na kasi tagal niya lang din nakakain yan eh. May isang taon na ba? Dito ako sa salad. Tsaka sa sapern. Happy na birthday. O, tingin kayong tatlo habang kumukuha ng pagkain. 1, 2, 3. Yes, Nay. Ay, ito, hindi pa nag-slice ng lokma. Nokma. Ayan ba, baby whites? Yung adult ones.